chicos, pues vamos a enseñarles a cambiar su fondo de llamada. Primero descargamos una aplicación llamada Secte. Esperamos a que cargue la aplicación y después entramos y nos va a aparecer fondos de pantalla, fondos de tonos de llamada, tonos de notificación y muchas cosas para que ustedes puedan ponerle a su teléfono. Nosotros vamos a elegir un tono de notificaciones. Elegimos el que queramos, el del WhatsApp. El de Mario Bros. Hay muchos para que ustedes puedan elegir. Acá pueden elegir como, por ejemplo, yo voy a elegir la de... se la voy a elegir a mi amigo, pero no quiero. Así que voy a poner mejor la de... ¡Oh, no! Esa. Y así de fácil nos vamos a configurar como notificaciones. Ahorita cuando nos aparezca esto es que ya está. Ahorita le voy a hablar a mi amigo y va a sonar.